Even if you don't know the word of God, still have fun, okay? Dance, clap your hands. Hallelujah. The name of the Lord, Almighty God. Yie mbuo baaix meih, ceng meih, yie mbuo ceng meih. Maaih hungh nyei Hungh, maaih Ziouv nyei Ziouv. Nzuonx jiex, Ziouv daaih nzuonx jiex, henv jiex, Ziouv daaih henv jiex. Yiem gengh yaac gengh Ziouv hingh jiex nzengc. Ziouv nyei mengh, o ceng Ziouv nyei mengh. Ceng jiex nzengc Yesu nyei mengh. Cing-nzengc Hungh, o ceng cing-nzengc Hungh. Mbuo yietc zungv ndongc qaqv baaux nzung. Ceng Ziouv. Hallelujah. Ziouv, yie mbuo longc qaqv baaux nzung ceng meih. Yie mbuo za'gengh a'hneiv haic duqv yiem meih nyei nza'hmien. Da'ganh nyei dauh hnangv hnyouv longx jiex. Ziouv gengh hnyouv ndaauv, hnyouv jaax, Ziouv gengh hnyouv jaax. Dauh dauh ndongc daaih, dauh jangx ndongc koiv. Ziouv nyei mengh, o ceng Ziouv nyei mengh. Ceng jiex nzengc Yesu nyei mengh. Cing-nzengc Hungh, o ceng cing-nzengc Hungh. Mbuo yietc zungv longc qaqv baaux nzung. Ceng Ziouv. Ziouv, yie mbuo ceng meih. Maaih hungh nyei Hungh, maaih Ziouv nyei Ziouv. Ziouv gengh hnyouv ndaauv, hnyouv jaax, Ziouv gengh hnyouv jaax. Dauh dauh ndongc daaih, dauh jangx ndongc koiv. Ziouv nyei mengh, o ceng Ziouv nyei mengh. Ceng jiex nzengc Yesu nyei mengh. Hallelujah. Cing-nzengc Hungh, Tin-Hungh nyei Ging-Sou gorngv, mv yiemc Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, nduov, mbuo naaiv mv zeiz gorngv caqv-boc cuotv seix daaih. Mbuo naaiv mv zeiz gorngv nduov, la'guaih ziangh hnoi funx hnoi, mv maaih haaix nyungc mouz deic, mv maaih haaix nyungc eix leiz, mv maaih haaix nyungc mueiz, cuotv seix daaih zoux gong taux gox, bueix jiez sin zoux gong nyanc, bueix dorng jaa maaih fu'jueiv, nduov, zornc zinh zornc nyaanh ziangx daic ziangx mi'aqv, maiv nyungc mueiz. Mv zeiz hnangv naaic oc. Ging-Sou gorngv ninh maaih mouz deic nyei bun mbuo cuotv seix daaih, mbuo ziex laanh mienh yaac maaih mouz deic nyei bun mbuo. Nduov, Ging-Sou gorngv, Yesu bun mbuo caux ninh juangc maengc ziangh, weic yiem seix zaangc zoux kuv sic, dongh Tin-Hungh jaa-ndaangc mbenc ziangx bun mbuo. Nduov, dongh Tin-Hungh mv gaengh zeix lungh zeix ndau ziangh hoc, maaih yiemc Ging-Sou ninh gorngv oc, ninh zungv hiuv duqv mbuo mi'aqv liuz, ninh zungv jaa-ndaangc mbenc ziangx bun mbuo laanh laanh mienh mi'aqv. Mbuo laanh laanh mienh nyei maengc naaic, ninh fiev ziangx yietc buonv yietc buonv sou, yietc dauh mienh yietc buonv sou, yietc dauh mienh yietc buonv sou oc. Gorngv taux mbuo nyei maengc naaic, mbuo nduov, maaih haaix nyungc mbuo oix zuqc zoux, maaih haaix nyungc mbuo oix zuqc buangh, haaix fiev ziangx nzengc mi'aqv oc. Liuz nor, mbuo mv zeiz caqv-boc cuotv seix daaih liuz la'guaih yiem naaiv baamh gen, la'guaih nduov ziangh hnoi funx hnoi, nyanc waaic hnaangx, yiem waaic ndau-beih la'haaix hnangv mienh gorngv nor, mv zeiz hnangv naaic oc. Ninh maaih ziangx kuv za'eix bun mbuo, kuv nduov gong bun mbuo zoux nyei. Mbuo caux Yesu juangc maengc ziangh jienv liuz, mbuo ziouc haih zoux duqv horpc ninh nyei hnyouv oc. Maaih kuv gong bun mbuo zoux nyei buonc se yiem naaiv nyei. Ih zanc nor hoc yie gorngv deix naaiv nor mbuo hiuv nzengc mi'aqv. Mv baac dangh yie gorngv dien dongh wuov maaih deix nziex mbuo corc nduov jangx taux fai wuov. Da'yietv, Tin-Hungh oix bun mbuo daux gaux, daux gaux bun mienh muoz, daux gaux bun hmuangx doic, daux gaux bun laangz zong mienh, daux gaux bun lungh ndiev. Nduov, naaiv yietc nyungc oc, ninh oix bun mbuo daux gaux weic zuqc wuov zanc wuov, nduov, Yesu bieqc Ye^lu^saa^lem Zingh mingh taux wuov baaix Tin-Hungh nyei biauv wuov, ninh mbienv wuov deix dieh, zunh wuov deix maaic norqc nyei mienh, tiuv nyaanh nyei mienh cuotv wuov, ninh hnangv nor gorngv, mbuo jangx duqv, jangx duqv ninh hnangv haaix gorngv. Naaiv maiv zeiz mbuo zoux saeng-eix biauv, naaiv zeiz zaangc Tin-Hungh nyei dorngx. Ninh gorngv naaiv norm biauv naaiv, Ging-Sou fiev jienv gorngv bun lungh ndiev mienh daux gaux nyei biauv. Mv baac mbuo tiuv daaih benx janx-zaqc nyei baengh-kuotv. Ih zanc haaix dauh haaix nyungc benx Tin-Hungh nyei biauv? Mbuo zeiz, zeiz saah? Mbuo nyei sin benx Tin-Hungh nyei biauv zeiz. Hnangv naaic mbuo nyei sin oix zuqc benx daux gaux nyei biauv. Mbuo zuqc tengx mienh daux gaux, tengx lungh ndiev mienh daux gaux. Naaic da'yietv oc. Da'nyeic, mbuo zuqc zunh kuv fienx. Gorngv zunh kuv fienx joux waac naaiv ba'laqc hlo haic, mbuo yietv haiz ninh mbuo gamh nziex nyei, zunh kuv fienx, yie mv zeiz fin-saeng nyei naaiv zunh kuv fienx oc. Mv baac zien-zien naaic, mbuo gorngv, gorngv mienh muangx oc, nziex hec jiex gorngv, gorngv bun mienh muangx. Nduov, nduov, hnangv mbuo mingh, mbuo gox deix baan oc, loz-hnoi mbuo faaux jiex lomc buatc haaix norm dorngx maaih jou camv nyei, gaeqv gorx nyiex zuqc nyiex hingh nyei nzuonx daaih liuz mbuo sekv-sekv nyei mbuox haaix dauh bingx jienv biauv fai? Mv zeiz oc. Mbuo mingh gaeqv daaih nzuonx zungv taux biauv mbuox mienh haic zeiz. Mbuo wuov ga'seng mbuo ga'deix mingh wuov norm zorng wuov norm horngz wuov jou camv dingc aqv, gaeqv daaih nzueic gorngv mangc ga'naaiv, longc gaav deix mingh gaeqv za'naaiv ih hnoi ninh gox nzengc aqv, ninh nyaux nzengc aqv, kuv nzengc aqv. Mbuo hnangv nor mbuox mienh. Maaih hnyouv longx nyei mienh aeqv, mbuox mienh hnangv naaic. Maaih mienh aeqv, bingx jienv, cin-maanc duqv mbuox oc, daaih ninh mbuo hiuv oc. Loz-hnoi nyei mienh maaih hnangv naaic. Maaih deix mbuo ganh yaac hnangv naaic bengx hiuv. Mv baac ih zanc mbuo sienx Tin-Hungh daaih, Tin-Hungh nduov tiuv mbuo daaih liuz benx mbuox taux ninh nyei kuv fienx nyei mienh oc. Mbuox taux gorngv Tin-Hungh za'gengh ndongc haaix nyei zien, ndongc haaix nyei hnamv mienh, ndongc haaix korv-lienh mienh. Mv baac se gorngv hnangv mbuo dorh Ging-Sou nyei waac mingh gorngv, ninh mbuo mv gaengh sienx nyei mienh maaih camv nyei Ging-Sou nyei waac mv guei taux ninh mbuo. Mv baac se gorngv hnangv mbuo dorh mbuo ganh nyei maengc mingh gorngv bun ninh mbuo muangx nor, ninh mbuo haiz liuz naaic, ninh guaax taux ninh mbuo nyei hnyouv nyei. Orqc, se gorngv hnangv mbuo gorngv, o, lengc jeiv dongh wuov buatc jiex mbuo nyei, hiuv duqv mbuo nyei wuov deix nor gauh ih faah lauh mv buatc nor, mbuo yie buatc ninh mbuo nzengc gorngv, uv, lauh haic mv buatc meih niaa, zanc hnangv nor aqv. O, koi gengh daaih bun mbuo gorngv nzunc naaic, bun ziangh hoc mbuo gorngv aqv. O, yie za'gengh se laengz zingh dingc Tin-Hungh. Yie wuov zanc naaiv gaengh sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc naaic, yie ga'sie maengc buangh ziex nyungc, ziex nyungc, ziex nyungc nyei zoux gorn naaic daaih hnangv nzeiv yiem nduov mba'biei yiem nqorngv nor. Daaih noic duqv nduov baengh orn yietc dangh, ih zanc yie sienx jienv Tin-Hungh yietc nyungc, da'yietv nyungc, yie mv zuqc nzauh taux sipv mienv nyei jauv. Gunv buangh zuqc haaix nyungc yaac baac, yie mv zuqc nzauh taux gorngv yie lorz duqv sipv mienv mienh, mv maaih nyaanh mingh maaiz jai maaiz dungz maaiz zeiv, mv maaih mienh tengx zoux zeiv, haaix deix jauv yie mv zuqc nzauh aqv. Zien nyei fai? Aamen. Naaic zien nyei oc. Mbuo dorh naaic mingh gorngv bun mienh muangx, liuz nzunc dangh aengx gorngv da'nyeic kang. O, yie wuov zanc nduov sienx mienv nyei ziangh hoc, maaih dien nyaanh yaac zuqc mingh nduov maaih baengc maaih hnyouv daaih mingh nduov maaiz sipv mienv nyei ga'naaiv nzengc mingh zoux gorx jomc gorx fai hnangv nor. Ih zanc mv zuqc hnangv naaic zoux aqv. Liuz nduov njien-youh baengh orn nyei maaih deix ninh mbuo naaic gaax, o, yie haiz gorngv sienx Tin-Hungh naaic oix zuqc ndortv nyaanh, zuqc cuotv nyaanh hnangv สมาคม nor, zuqc cuotv mbu'ziex mbu'ziex, za'gengh zien nyei saah? Mbuo zuqc gorngv zaangc mbuox ninh mbuo, maaih norm baav jiu-baang nor, ninh mbuo oix nduov mienh naaic za'gengh cuotv ei jienv nduov ninh mbuo gorngv daaih nyei. Mv baac maaih norm baav jiu-baang hnangv mbuo nyei naaiv nor, mbuo heuc mienh cuotv ei dongh Tin-Hungh bun ninh mbuo nyei hnyouv a'hneiv nyei cuotv wuov. Se gorngv hnangv ninh mbuo zien-zien hiuv duqv gorngv Tin-Hungh gengh hnamv ninh mbuo, Tin-Hungh nyei en-zingh gengh hlo haic, nduov hnangv jangx mbuo gorngv wuov, lorz buatc jou daaih mbuo mv zeiz kungx siou jienv nza'heix nduov daav mienh gaeqv nzengc, mv baac mbuo oix mbuox mienh camv wuov orqc. Nduov naaiv zinh nyaanh naaiv mbuo cuotv daaih liuz tengx jienv zoux Tin-Hungh nyei gong. Hnangv loz-hnoi sienx mienv nyei ziangh hoc mienh gorngv zuqc fiou yiem gong, fiou naaiv fiou wuov. Ih zanc mbuo sienx Tin-Hungh nor mbuo mv zuqc fiou yiem gong aqv. Tin-Hungh tengx mbuo fiou nzengc mi'aqv. Ninh mbuo njien-youh a'hneiv nyei. Hnangv nor mbuo oix dapc ziec Tin-Hungh nyei en-zingh liuz mbuo cuotv ei dongh mbuo nyei hnyouv a'hneiv nyei wuov deix wuov cuotv daaih da'faanh zoux duqv Tin-Hungh nyei gong mingh. Nduov mbuo mv benx mienh njapv mienh orqc. Loz-hnoi yie njapv gorngv gengh se ih zanc nduov Tin-Hungh njaaux yie daaih liuz yie haiz zieqv duqv gorngv a'hneiv oix zoux Tin-Hungh nyei gong, nduov zoux njapv naaic, tengx mv duqv haaix dauh, mbuo zoux nduov hnyouv longx nyei liuz haih tengx duqv mienh camv. Naaic se gorngv taux mbuo zuqc mbuox mienh taux Yesu nyei jauv orqc. Liuz aengx maaih yietc nyungc mbuo Ging-Sou gorngv heuc mbuo zuqc goux auv-guaav, goux nqox-guaav la'haaix. Naaiv se gorngv taux mienh gox aqv, hnangv nduov muangx cing dorc nor gox aqv, za'gengh gox aqv liuz aeqv, mv maaih nduov hmuangx doic gunv goux mangc. Liuz mbuo nduov zuqc laanh tengx laanh, tengx jienv mangc, tengx jienv goux, tengx jienv dorh wuov nyungc sic wuov. Liuz aengx caux zuqc mangc fu'jueiv doh naanc, maiv die maiv maa nyei mienh, yiem ndau doh doh naanc naanc nyei wuov, mbuo zuqc nduov korv-lienh ninh mbuo, da'faanh mbuo hiuv duqv, mbuo zuqc korv-lienh ninh mbuo, tengx ninh mbuo. Nduov gunv gorngv mbuo mv haih hlormv duqv ninh mbuo fai dorh duqv ninh mbuo bieqc daaih yiem mbuo nyei biauv, mv baac da'faanh mbuo hiuv duqv liuz nor, maaih hnyouv mbuo haih tengx duqv, mbuo zuqc longc hnyouv nyei tengx. Liuz nduov zuqc korv-lienh butv baengc mienh, korv-lienh nduov mienh doh naanc mienh, nduov buangh zuqc hnyouv baac mbuo zuqc korv-lienh ninh mbuo, mbuo haih tengx duqv ziex, tengx duqv ziex. Mbuo hnangv nor zoux naaiv, deix naaiv se gorngv daaih hec hec nyei orqc. Nduov mbuo maaih camv nyei mbuo daaih hnangv nor zoux jienv mingh aqv. Mv baac gunv gorngv mbuo zoux ndongc haaix yaac nduov weic zuqc mbuo mv duqv yunh daaih liuz nor, corc aengx maaih hnangv jangx gorngv nor maaih room for improvement zeiz fai? Amen. Nduov mbuo hnangv naaic zoux jienv mingh orqc. Liuz aengx nduov maaih yietc nyungc gong mbuo mv nangc gorngv taux ndongc haaix se nduov njaaux Ging-Sou. Mbuo zuqc hoqc Ging-Sou daaih mbuo hiuv duqv longx aqv. Liuz nor zuqc mbuo haih mingh njaaux mienh aqv. Gorngv njaaux mienh naaic mv zeiz gorngv oix zuqc koi horqc dorngh daaih liuz maaih mienh camv nyei daaih caux mbuo njaaux, zueiz jienv hoqc liuz mbuo mingh njaaux nduov, mv zeiz hnangv naaic orqc. Mbuo ganh doqc bun mbuo nyei hmuangv doic muangx yaac njaaux Ging-Sou zeiz nzengc. Mbuo doqc bun mbuo nyei fu'jueiv muangx fai doqc bun mbuo nyei hmuangv doic, doqc haaix dauh haih doqc wuov deix fai nduov, fai 朋友 doic, nziaauc doic, sieqv dorn doic lorz haaix, Nduov wuov mbuo doqc bun ninh mbuo muangx, dongh ninh mbuo haih doqc wuov deix naaic daaih njaaux Ging-Sou. Njaaux Ging-Sou yietc nyungc, liuz aengx hnangv nduov wuov faaux mingh jiex daaih mingh mangc mienh, mingh mangc jiu-baang lorh haaix, jiex mingh jiex daaih nduov wuov mingh gorngv waac orn mienh nyei hnyouv. Deix naaiv yaac Tin-Hungh nyei gong nzengc oc. Tin-Hungh mbenc mbuo daaih zoux deix gong. Deix gong naaiv maaih camv nyei mbuo zoux naaic yiem naaiv baamh gen mbuo haiz hnangv jangx mv duqv hnyungv nor, mv baac Tin-Hungh nyei waac ninh mv goiv yienc liuz nor, mbuo gunv bungx ngaengc, bungx laangc sienx, bungx dingc hnyouv sienx gorngv, nduov wuov mbuo zoux jienv mingh naaic taux siou nyei ziangh hoc ninh ganh bun mbuo duqv siou. Aamen. Maaih deix yiem naaiv baamh gen duqv siou, maaih deix taux tin-dorngh mbuo cingx duqv siou. Hnangv haaix nor yaac baac mbuo mv maaih ganh ndortv buonv, se ninh saah? Hnangv naaic nor mbuo, nduov wuov, weic haaix nyungc mbuo oix zuqc longc hnyouv za'gengh ziangh mbuo nyei maengc caux Yesu liuz bun ninh longc mbuo zoux ninh nyei gong, se weic zuqc nduov wuov maaih yietc, jangx maaih yietc kang Ging-Sou yie doqc bun fu'jueiv muangx wuov, yie zoux gorn nyei computer frozen mingh liuz mv haih hietv bieqc computer oc. Liuz nor, ih zanc yie doqc bun mbuo muangx oc. Liuz nduov wuov gorngv hnangv mbuo, mbuo maaih nduov wuov maaih batv fai maaih hnyouv fiev jienv liuz mbuo ganh aengx nqa'haav lorz mangc duqv nyei. Yiem wuov Laauc Yaangh Ging-Sou 21 zaang da'betv yiemc wuov. Laauc Yaangh Ging-Sou 21 zaang da'betv yiemc oc, ninh gorngv, mv baac dangv faix wuov deix, maiv sienx nyei wuov deix, zoux gamh nziev nyei sic, daix mienh, nziaauc sieqv nziaauc dorn, naaiv zoux faqv, zoux faqv, baaix miuc-fangx caux yietc zungv gorngv-baeqc nyei mienh, ninh mbuo nyei buonc se yiem zieqc jienv hungh nyei, zieqc jienv douz-koiv gu'nyuoz, zieqc jienv hungh nyei douz-koiv gu'nyuoz. Hungh nor oc, naaic oc. Zieqc jienv hungh nyei douz-koiv gu'nyuoz. Naaiv se zuqc daic nyei da'nyeic nzunc. Naaiv daaih naaiv gorngv taux deic nyuoqc oc. Nduov mbuo, mbuo ganh mbuo mv oix njiec deic nyuoqc. Liuz mbuo yaac mv oix bun yietc dauh mbuo nyei muoz-doic cien-ceqv, hmuangx-doic, nziaauc doic njiec deic nyuoqc mv zeiz? Zeiz zaih maiv? Hnangv naaic gengh jienv haic. Mbuo nyei hmuangx-doic se gorngv mbuo corc maaih hmuangx-doic gaengh sienx, mbuo zuqc mbuox ninh mbuo, zuqc nduov gorngv taux Tin-Hungh nyei waac bun ninh muangx. Ndorm ndorm, mv zeiz gorngv ndorm ndorm muonz muonz gorngv lorqc, mv baac daux gaux jienv mingh, haaix zanc maaih qangx haaix zanc gorngv, haaix zanc maaih qangx haaix zanc gorngv, oix zuqc gorngv taux ninh mbuo koi hnyouv zipv Tin-Hungh. Se gorngv hnangv ninh mbuo mv koi hnyouv zipv Tin-Hungh nor, setv mueiz ninh mbuo njiec nor, douh njang, gengh korv-lienh haic oc. Mbuo mangc gaax mbuo nyei dorn-jueiv fun-faqv, nduov muoz-doic haaix dauh, ih zanc mbuo ziangh jienv mangc jienv ninh mbuo, se gorngv douz buov zuqc dien ninh mbuo, mbuo zungv korv-lienh gorngv zeiv. Douz naaiv zuqc mbuo zungv korv-lienh gorngv maaih haaix dauh oix bun mbuo nyei muoz-doic ndortv deic nyuoqc? Maiv maaih haaix dauh oix bun. Hnangv naaic, mbuo za'gengh oix zuqc zoux Tin-Hungh nyei gong, ziangh mbuo nyei maengc weic Tin-Hungh nyei gong. Aamen. Da'yietv daux gaux bun ninh mbuo jangx jouh, da'nyeic lorz qangx gorngv taux Tin-Hungh nyei jauv bun mbuo muangx. Da'faam, nduov se gorngv hnangv buatc nduov doh naanc nyei mienh yiem haaix, mbuo haih tengx duqv hnyouv, gunv bungx hnyouv bungx laangc zoux, mv ndortv buonv lorqc. Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo. Nduov se hnangv nor, ih hnoi nyei Ging-Sou.